12 Takardola constituency bising khobjanai Belbari RD block ni Khumulwng Kolabagan RC school ni simi Belbari parao thangmani Lama Hamya arwo jora kolong maromiyo borok thanglai sumaya anglai tongmani to phano kosto tekano tilai bike malkhung tei borok thanglai sulai tonglayo aro salbrum brum no hajar borok lai su phiaba o lamano tangi rejakya balogui tongkha amthai naikol nai bodol yekwa Belbari block abuno tino o mangti rok nai ni mani yaklo norok kwansui nyadi senamna da nang naya thake tamui senamya ngi tongkha oro lama samnai naikol nai block ni borok rok abuno tino MLA bisuni koloi bohnya waisa nai thangka MDC Ganesh Devrma bo nai thangka haipano katal lama rojakya abogei tekto nangjak malkhung salngai rok salai tongkha khanai ni bui chini mangti o Ini tahu Lama rok Hamya belai kos tong suka yang tilainya nih. oh lama kepo lama Apa Belbari lama? Belbari yang mau kaiman kau mau beng thang apa Apa yang tanggo rosin thagor tanggo. Gatai Belbari lama monpot tang mana? Kos tong suka lama lah sunam bagai. baik jauh bahaya pun nenggari kotor asung kan ke baik jauh bahaya Baik rok hote kos tong habo senam na ekdom sup senam laya cinar ne MBC rok tong ne rok. Neta rok tong ne bebung na tam jang khlai tong samo balok suka sup senam laya. Isa senam na ne khlai nyang sing neta rok. Omo besuk lok balok kena apa oh lama Baloka Prai abo lama Hamya mang se oro poti bosor wati kana Hamya mang jengla lai sumane yang tim lai sumane prai 5 bosor lai sumane om Hamang nugo ang senam jagya ne korok jotona sarkar phayo thango senam laya khel kerei minister se tongo jaga MBC songrok tongo nailaya khel kerei borok